kwariga ntachaka maya yense yemo korwase county ya Kisii awase amayanda abwata inse ase kenyoro kia bomwage yotoka ase ward ya Kiumbu county ya Kisii asomoye gabwo komwenia omwana bwe miaka 5 nebera sereta Justin Mochere oyo sirete obogima bwaye ase nchira yobotutukanu yentononya nabo amatego tebana nige kageire unanigo abetega kongentwa amate anyagosira nigo bono yasabiro obotukibo isaine gokorwa eryo komanyana kyo mwana obo abeteka gusiria obugima bwayo roboto rwasenchira yoboime nigo rwabaruko bwatiwa no muri Keitonde mo Stephen aiga na sekenyoro kyabo mwagi 1 kegotoka ime ward ya Kiumbu egotoka ime bunge ya Nyaribari chache abwase ababwatani abanga bagwikira na senka ya nyagosira Justin Makori oro yuo mwana bwe miaka 5 nebere obaka gosira asenchira yobotutukanu Yotole no goichana so gosira ko mwana oyo itonya tagakoraga gosira anyatega gutoka aria Masako primary emambia ya moiga kanya karoro ono tokumeti aki togochikurangiru mwana ina togete school endena utekino moichana asetore Kiumbu engima ase hall uno mwaro rire mpaka abasaye baitu batenenira mbale no borra banene gati yabali baikira na sense meye monomona ababwatani korwa se skuru ya nyagosira Justin Makori nigo basabo botuki bwaime bobo korekana kwana kibune ya mata ya Justin Makori anyorire obwene bogosira kwa mwana obo bona twatire kwe ni poro gotase family togoteye family ereme na boigo tokorwe ebiriro bito cyase serikali ngenya ariko bage gotokonya asobole ndio buyatinga kyabana baito bagochase school kera barastipara banyako bakonyoro bole ndio buya kera bagotara stipara banyako bagoike school buya umwana oyo arenge gokoriga cia ebya se class nigo nabonde na usuni enena asengenjo yo kumosirio umwana oyo Justin nare gusaba abayibore be babana bali batigaira se class kire banyare ko bakoba goje school asichinsa jamambi nandekero bakoigurira banyara ko bakubuya asengenjo twanyare ko banobo basege kolege yakorekanite ase umwana Justin Nyasaye togosaba ngokonye family onye serious chinchera ya mase yende oba obore muri bongaine nechisemi egere batwaro obore mu ekogero obore mu bokurwa sore Nyasaye tobakonye chinga kiechecho nigo bali bakwana negeta ni Kiandizi TV banyara otabuna ndake obore ndimbo bwente botingwa senseme ya bomwagi 1 kwena kibuna ebikoro bunebi mbiri koiro rwa sentu ndende igotoko gikeri togotebanga abana bachandiro chinga kiechiga abantu Kiumbu kerenga intumana Kiumbu etore ororo eso kongentwa nagoitwa otari gokora magoso njemuna kirani yarida na hiki uchekeske nyore kiane samana ya bete yamuna serikali soko thuso mo bento ntego amiro byo ko nimo situkori yarero ibento ntakoyeni gatogo saba ngatokora ko nimo birega serikali tubo tukibwaye egere umwana yakonyoba na bwaye ko report regeta seni Kiandizi TV korwa igase kenyoro kya bomwagi 1 kegotoka se ward ya Kiumbu egotoka ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii